ya gani ambao yenye watakaiweka iwe kalenda yetu. Guriboti Tigetaseni Candice TV kuruase county ya Kisii itheriane Brighton Makori. Biamono muliketo Brighton Makori asoroboti ruasenchira yoboime. Muraiwe kiombe kia Rotary Club Masubati Isabel Lumumba nigatebire buno mwaka bwechirwe 2022 nigobo mokonkegima asensemo yobonchoria aigase county ya Kisii na Kenya engima korengana no Masubati Lumumba nigatebire buna ngobwatekana n'ichisegi korwase ense ya Europe mono ense ya Ukraine na Russia eyo yairera obonchoreri bwebinte binge byari korwase chinsecho koirana inse goserigori igokina gento keirereta abange batari guikeria nigobo igononya nabo atebire umwaka omuya orebosio bwechirwe 2023 no chekobo muya asobonchorere bwabo nabonchorere bonsi aiga asense ya Kenya asobo igaganire abakenya bonsi umwaka omuya bwebisio no umwaka wa monchorere Otabaringa nerimo na ekagera ntubwate segigete ariase Europe esegi ya sarire biasara chibesa nchiyo uchumi nembe ya rentre gentege kuna inflation umontabwate mia ya mora kini yakororekana nechisiringi 10 igone chinga kine chinkongu rakini rende totemba ko imara. We shall overcome this, God willing. Let's continue working hard and staying positive. All shall be well. Biamono mutwaro mwako moya nyasa